Nyob zoo, hnub no tuaj txiav tshuaj, txiav tshuaj puag pem roob pem no ces sab kawg li os ib tsoom phooj ywg, deb heev na. Hnub no ces tuaj txiav tshuaj na. Rab no ces nkos nkhaus na yom, nkos nkhaus ces txiav txij no xwb me ntsis mam txiav nram lub hauv paus na. Ib tug thaij ib tug ntov ces thiaj li tsis co co na yom. Yus thaij yus ntov yus ces nws co co heev na tsoom phooj ywg. Ua siab ntev ntsia na. Cov niag no ces yus tuaj mus puag pem roob siab ces yeej tsis muaj leej twg nrog yus mus na. Kho mob ces kho kab mob kev nkeeg ces yeej khwv li no na. Yus xav mus yus ib leeg lawm xwb. Tej ces luag rawm rawm ua noj ua haus ces luag tsis nrog yus mus nrhiav tshuaj, ces yus mus yus xwb ces yus mus nrhiav yus li no xwb, yus thaij yus ntov yus li no xwb ces khwv khwv heev na. Cov neeg uas nrhiav nrhiav tshuaj ntsuab ces yeej tsis muaj ib qho yooj yim hlo, yeej khwv ib yam nkaus na tsoom phooj ywg. Li uas yus ntsus qoob uas yus yuav mus ua ntag, yus ntsus qoob uas yus yuav ua ces khwv li cas ces yus mus nrhiav tshuaj ces yeej nyuaj li no thiab los mas. Yeej tsis muaj ib qho tias yooj yim rau yus li os. Nrhiav tshuaj los nrhiav los ib tug no los tseem yuav mus nrhiav ib tug nyob ib sab roob, ib tug nyob rau ib sab toj, ces yeej tsis yooj yim na. Rab no ces, rab ntoo no ces tawv tawv na yom, tawv heev tas zog na. Txiav los ntau rab lawm thiab ces yuav nog, yuav nog yuav mus tsev os, yuav mus tsev yuav mus ua hauj lwm ua tshais ua su noj, yuav mus saib nyuj saib twm. Ces hnub no tuaj txiav los ib hauv ntau tshuaj li no na, ces yuav mus tsev na. Tshuaj kho kab mob kev nkeeg, raws roj ntsha kom khiav zoo thiab mob hauv nruab nrog cev yus ntog doog hov twg, sav thaj twg los cov no mus kho na, coj mus rau cov haus na, ces yeej kho laib ntau yam ntau tsav thiab na. Yog leej twg xav tau tshuaj mas kom npias tuaj na. Hnub no ces mus puag pem hav zoov laus no, mus thaij tshuaj thiab mus nrhiav me ntsis tshuaj tos kwv tij phooj ywg lawv yuav tuaj nqa tshuaj no ces, o yog, ob hnub no ces ua me ntsis hauj lwm tiav lawm thiab ces yuav mus nrhiav tshuaj lawm xwb os. Saum tej no ces muaj ib txoos tshuaj raum tuag li na, nyob rau saum lub roob zeb saum no zoo zoo nkauj heev. Ib txoos no thiab na. Ob peb hnub lawm ces yog leej twg muaj kab mob raum mob dab tsi no ces mas ho tuaj txiav dua na. Cov no ces yeej zoo nkauj tshaj plaws na yom. Cov uas mob raum tuag no ces yeej muaj ntau tsav ntau yam sib tim thiab na, tsis yog ib yam xwb na. Yog ib yam xwb mas yeej kho tsis laib lub raum tuag no. Tshuaj na, tshuaj tej no na, tshuaj xwb lauj. Teb chaws no ces muaj tshuaj thiab os, yog yus tsis mus nrhiav ces yus tsis pom tias muaj tshuaj na. Tej no yog tshuaj tag nrho na, rab no rab tshuaj uas mob raum li no na. Leej twg muaj mob raum no ces mam ho tuaj txiav na. Los yog yuav tshuaj mob sab mob laug no ces Hnub no tuaj txiav tshuaj mob sab mob laug thiab tshuaj mob hnyuv nqias no na. Paub tshuaj ces tsis yooj yim nrhiav na ib tsoom phooj ywg. Nrhiav los ib tug los tseem tshuav ib tug thiab ces khwv khwv heev os. Mus puag pem roob zoo laus li no xwb na. Yeej sab kawg nkaus li na. Txiav los tshuaj ces yuav los mus tsev. Ua yus, tej no ces pob zeb pob tsuas li no xwb lauj. Yeej tsis muaj ib qho tias yuav mus yooj yim. Mus nrhiav tshuaj ces yeej nyuab nyuab heev os. Tsis yooj yim li os lawm. Qhov no lawm tod ces tawm los cov teb laug tab sis fab fab yeej mus tsis taus na. Txiav los ib yam tshuaj thiab ces ntshai mus tsis taus lauj. Ntshai thaij li no xwb os. Muaj dab tsi mam ho thaij rau peb sawv daws pom dua na. Tso qhov no ces yuav muab hmab los no tso, mam mus thiaj mus taus na. Nyob zoo rau txhua leej txhua tus na. Hnub no tuaj txiav tshuaj ces txiav los npaum no tshuaj ces yuav nog yuav kwv mus tsev lawm. Ces leej twg yuav tshuaj dab tsi no ces ho kom me tuaj na. Ces tsis muaj txaus tshuaj dab tsi no ces ho kom me tuaj. Xav ua ke phooj ywg nyob rau hauv YouTube los ho kom me tuaj thiab na. Nej teb chaws tsis muaj txaus tshuaj los hais tuaj es kuv xav ib co tuaj pub nej thiab os. Ces yog kuv teb chaws tsis muaj txaus tshuaj no ces kuv ho yuam nej xa rau kuv na, ib tsoom phooj ywg txhua tus. Nyob nyias deb deb ces tsuas hnov tham tham lo lus hauv xov tooj los twb tsis pom ib tug li os. Hais li no xwb na, fab fab lawm ces tsis thaij lawm na, nyob zoo na.